Televidente, bon nochi i bon bini den otro programa di Grupo di Diálogo Boneiru. E programa su nòmber ta Kadena Invisibel. Awe den programa Invisibel, manera semper, ta kompañá mi señor Steven Cicilia. Steven, bon nochi. Bon nochi, Arthur. Bon nochi, televidente. Nos ta un biaha mas pa kombersá tokante nos pasado. Nos pasado. Òf, mihó bisá, Influensia di nos pasado. Den komunidat aktual. Sí. Steven, hopi bia nos a papia tokante e lokenan ku ta den nos komunidat, ku ta kontinuá den nos komunidat, ku nos por mara bèk na nos historia. Por ehèmpel, mi tin un punto. E punto di salu ku mi a lanta konosé ku nos tin e palabra ku nan ta bisa luango. Luango, ora nan bisa luango ta kon bo ta bisti, kon baña yen koló, kolónan ku ta kuadra ku otro. Awe dia nan yama bo chapo. Chapo. Antes tempu ya nan ta bisa si Afrikanonan ta bisa nan aye koló ku ki ku ki ku nan ta kuadra ku otro. Pero e mesun luango nan ta bisa ku e luangonan aki no a kome salu i nan a bula bai Afrika. Awor. Nan a kriada. Kon kon nos por interpretá e parti ei ku e luango E impresion cu nos tin di Luango y e comimento di no come salo y cu por a bula bay bek Africa. Sowieso Luango ta un hende cu ta haci un cos net averechts, net dilanti patras. E no ta haci, of tenminste si bo ta un hende cu ta haci un cos fuera di comun coriente, esei no ta yama bo Luango. Por ta cu e grupo Luango ta un grupo asina tambe, consistente. Nan ta hasi sierto kos, anto nan ta disidí ku nan ta hasi otro, otro, tuma un stap otro. Esei ta nifiká ku si usa e nòmber Luango, ta nifiká ku ya a indiká un region di Afrika for di unda e personanan ei a bini. I ku nos ta bisa ku ya e personanan aki no a kome salu. Pero salu tambe no sa muchu bon den e mundu di medisina ku bo no mester kome salu pasobra bo preshon ta subi i salu ta dañino pa bo preshon. Salu ta iritá bo kompleto, e foral tipi salu di tempunan ei. Sí. I pero mi no sa ku bo ta di akuerdo ku mi Steven pero e parti di bula bai Afrika ei ta gewoon un Un akto di suisidio esei ta. E ta e feral ta un sinonimo di bai bek di unda bo ta bin. Enta esei ta kos ta ku si mi no si mi no kome salo dus mi no a entrega mi no a kai den komunidat aki nada mi no bai mei si mi ta keda mantene enta te ora mi tuma e stap di bai bek di unda mi ta bin. Enta esei ta? Enta esei ta bula na awa of hasi kalke kos. Bula fo'i baranka. Bula fo'i baranka hasi. Kometé suisidio. Mi ta bula bèrdat, mi ta bula. Sí, pero no bula bai Afrika, bula Pero bai. e grupo Luango ta ta un grupo konsistente ku ta por a hasi sierto kos. Tin hende ta ta keda den nan heimwee, en den heimwee ta bota tambe ku bo ta tuma stap pa aktonan ku sa kon ekstremo, ku ta Suicido. Sí, esei ta nifiká ku nan no ta di akuerdo ku e situashon ku nan tabata den. No, no, no ta sali feché. Sí. Nan no sali feché mi ta bula bai. Sí. I tin, tin, mi ta referí na dos, na dos kos. E eskritor Tip Marugg a skribi un buki ku ta riba lista di skolnan komo literatura obligatorio pa eksamen di hulandes. Ku ta De morgen loeit weer aan. E ta konta kon mainta trempan, e ta bai e ta sali mainta trempan bai mira e paranan bula i e paranan tur ta bula dal kontra nan kontra baranka pa kometé suisidio. I esei mi a komprondé ku ta e e parti otro di e manera di Luango. Sí, tin dos kos ta pasa ora bo hinka hende den den un un situashon ku bo ta bisa esaki e sa ku ta dominá tur su manera di ser. Sea e ta bai mei, e ta buska un moda di draai mei, òf di sa bo tende aki ami no, e na stòp di draai. Osea bo ta haña bo tambe ku gruponan ta bisa esei e grupo ei tin traicionero na se bai lembe nan esun ki esaki nan nos ta kere manera nos ta. I e otro punto ta ku e e kansion di Pierre Lauffer no un kansion el a traha un poesia. El a traha un poesia di si si. Di Mosa Nena. Si. Anto ku Ced Ride, tantu Ced Ride komo Pierre tur dos ta defuntu, a kanta e poesia. Kanta e poesia. Pero den e poesia tin tin tur tres elemento, no? Si. E gai fuerte ku no ta no ta baha kabes, e sistema pa bot'é baha kabes, anto esun di su mesun rasa ku ta hunga na bisa esun ku ta ku ta hunga e E bomba no? E bomba ku ta hunga e e e parti falsu. Si e e bomba yandi. Si. Anto ku Buchivil. Si e parti falsu ku ta buta Buchivil uiteindelijk por ultimo tuma e paso di bula na awa. Si pasobra a traicion'é. Si a traicion'é. Desei ta e problema e e bo ta haña bo soiso tu bia un grupo ku bo pone asina nan ta forma un sistema den sistema ei bo tin ku ta bai ke esun ku ta oprimi e e tin grupo ta forma nan mes nan mes un grupo y tin grupo ta tiene ta nan sa ki nan ke hasi nan ke nan ta aki nan sa nan ta bale nan sa ku nan ta kana esei tambe bo ta haya den un komunidat tur biaha òf bo ta haya bo ta sera komunidat asina sterk ku no por drenta kende ku bo ta zomaar tempu tempu ta zomaar ta gana drenta Rincon por ehèmpel ta zomaar ta gana drenta North Saliña por ehèmpel e sorti kos ta ta wòrdu formá Den un komunidat ku ta wòrdu isolá di otro. Bo ta haña ku tin raga nos bisa kometé suisidio ta ta tuma lugá rònt mundu. Tur tin nan mes kousa. I mi ta tribi di bisa ku kousa di suisidio na Boneiru nos no por mar'é solamente na pasobra e luango nan a comete suicidio, tabata tin mas caso di suicidio, cu tur suicidio cu ta tuma lugar na Boneiru, lamentablemente, cu nos ta bisa, ah si, pero e causa ta tempo di sclavitud. Pasobra tin diferente factor. Si, diferente. Tin yen cos, mucho hopi cos, solamente situacion caminda bo ta, bo no ta mira, tin un hopi e liña di cos, tin hende cu ta Tur e liñanan ta pasa den dje, nan ta keda bon bon tiene ta un kos chikitu ya kaba nan ke kambia kambia direkshon. E loke ku bo a tres dilanti Steven ku e parti di traishon. Si. Si nos wak nan ta bisa ta tin katibunan ku tabata traha den vèlt i ta tin e katibunan ku tabata esunnan mekaniko, esunnan ku tabata tekniko. Drecha garoshi, kuida kabai, Verf kas. Pero ta tin hende muhernan ku tabata traha den kas. Sí, den kas, sí. Anto e grupo ei, na mi konsepto tabata hopi dependiente ku e shon blankunan tabata abusá di nan. Sí, tambe i nan ta nan tin tin un kos ku ta den ser humano ku ta hopi bia ta bo ta bo ta Proba, purba di imitá esun ku ta anda kuné. Pasobra si mi hasi meskos kuné, mi situashon ta bira mas suave, mas ménos ménos problemátiko, ménos pa ménos pa pa doló di kabes. Òf te hasi asina un un voordeel, un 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 Privilegio. Un privilegio. Esei Tin bia tambe ta pasa ke foral ke no ta bia ta pasa ke katibu di kas nan ta dumei. Ya si e señora haya yu ku shon blanko yu ta tin mas kla yu tin miyon chèns hey great mi yu ta haya mas chèns tur e kos ta bon wega. Pero bo ta haya e ora Steven si nos bai si nos wak e un tiki mas djaserka ku e katibunan di kas Hende muhénan tabata sumamente dependiente. Hende hòmber tambe, no? Sí. Hende hòmber tambe. Sí, pero ku hende muhé, e doñonan por a abusá di nan. I bo ta den situashon ku bo no por hasi nada otro ku ta di aseptá pasobra bo no tin mester bai traha den solo, bo ta haña kuminda, bo tin magi. Anda ke yu. Bishi dos tres shimi. Si, anto tur hende bo ta sinti bo bon, pero bo ta mas dependiente ku nada i bo bo tin ku bo tin ku sedusi na e intenshon i e gana i e emoshon di e doño. Si, esei ta pasa bèrdat, e ta e ta algu ya, awoki den den siudat nos ta Kon bo ta kualifiká bon? Pero den un bo wak den un setting e momento ei ku mi kaminda pa un tiki mas òf tenminste ene muhé su kaminda pa un tiki mas su traha den kas pa ta un tiki mas trankil ta e kaminda ei anke ku e no ta gusta i kon mas ferfelu ta ku e katibu hòmber tambe ta wak ku e ta hasi mesun kos. Pero den su grupo. Den su grupo. Sí. I bo ta haña ku nan ta bisa e e e señora ku haña un yu keshon blanku e ta masha kontentu, mi yu ta mi yu tin koló kla, mi yu ta mas bunita ku e otronan. Anto esei ta un diskriminashon ku ta internalisá den e mama. Ente, einan e grupo sali ku yama otro pretu òf yama otro blanku. Sí. Entonces ahí te kos ta pasa. Dus si bo ta haña, pero sowiso tur bia Arthur den un setting di di komunidat kaminda bo ta haña bomba, katibu di kas, katibu di field, katibu di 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 vèlt, katibu den di kunuku. Bo ta haña bo ku den e setting ei tambe kon nan e grupo ta desaroyá. Bo ta ripará si bo wak den Rincon por ehèmpel bo ta mira terenonan ku ta propiedat ta hendenan ku ta ta bomba. Ante òf e katibu di kas kaya un kos bai manga e banan ku la kumpra tereno òf la la sirbi shon si ta tantu bon ku shon kumpra Un ben di tera p'e hasié. So te kon nan ta pasa. I si bo wak Steven ku na 1850 ku a deportá algun famia for di Rincon manda nan Tera Kòrá tabata famia di hendenan liber ku tabata hòrta kabritu òf ku tabata yuda e katibunan pa nos. Nan pone nechi ku kos a bira tin ku losbandig den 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 Rincon Rincon bira tin fe man anto ta controla un comunidad asina. E libertad ta bira libertinahe. Anto pero si bo tin si bo no tin control mas riba hendenan ku ta liber na Rincon e ku nan ta forma grupo pa e katibunan pa Laga go goar, kon nan ta bisa goer, goera den tranke, ke kabritonan por sali i ta bai den riba tereno di otro hende i pa kumpra e katibunan liber, anto ku e ransun ku nan daña, si bo tin un famia di sinku hende ku kada un ta haña un kana di hariña, anto nan ta bisa no, pero kada siman nos ta haña un kana, nos ta kuminsa warda tres kana i kada siman nos ta usa dos kana. Anto na un sierto momento bo ta haña un kantidat di kana, un par di kabritu, anto bo por bai kumpra bo mes liber. Pero n ta kore den un biaha ta tiki tiki tambe ta paga. Korekto. Paga tiki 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 te ora bo yega na e kantidat ku nan a eksigí, anto e ora e ta liber. E mama ta kumpra su yunan un pa un pa aña pa aña te ora la haña tur liber kaba e mes kumpra su mes liber komo ultimo despues di ocho aña, sa ta shete yu ota nuebe yu. Ocho aña e mes ta liber. Sí. Anto e ora bo ta haña ku e personanan ku a bin biba na tera kòrá ta hendenan liber ku no ta tin guia mas riba nan. I e ora ei, pasobra si bo tin guia riba nan, bo no ta laga nan bai for e rincon si nan ta katibu ku ta representá un sierto kantidat di un sierto kapital, bo no ta bisa oke bai biba na tera kòrá. Anto bo ta keda ku un grupo i siendo bo ta katibu. Òf, pasobra den mesun temporada tambe ta tin personanan ku si tabata katibu ku a bin Antriol pa traha pa e gobièrnu den Antriol, den e plantashinan Guatemala, Ambuana, Bolivia. Pues tin dos, tin diferensia den kon nos ta mir'é. Anto esei ta nifiká Ku e diskushon ku nos ta hiba den nos komunidat Boneiru, ku bo ta haña otro tipo di debate. Nos no ta debatí mas kiko e pasado tabata, kiko kiko, pero tin un kambio di manera di debate. Sí, tin kambio. Ta mi wela mes tin tantia kiko te na Tera Kòrá di poko primo te na Antriol. Ande mes ta na Rincon. Entonces, ta kon ko kita. Anto ta sei ta un de kona sepa. Ta poko poko na skohe nan laga nan bai trankil. Anto despues durante 10 aña, no? Nan bai. Riba e parti ei nos ke pasa un video, un parti di un video ku ta dura 1 ora i 20 minüt, ku tabata un debate na Utrecht, di Studium Generale, i nos ta bai wak un pida di esei pa tur hende mira di un historiadó kon e kambionan a bini i ku na un sierto momento nos no tin mester wak solamente kiko tin den archivo, kiko tin kiko kiko, pero kiko tin riba kaya di loke nos ta hasi ku e kombersashonnan di mesa, por ehèmpel, ku hendenan kiko nan ta rekordá, kiko nan famia a konta nan ku nan por bai bèk. Dus ta e storia di e persona. Bon, nos ta bai wak un pida di e video. Ja, je bent ook geschiedkundige. Je had het net al even over voorouders en je opa of je oma en dat daarvoor minder. Als we het hebben over historisch onrecht, dan hebben we het niet over al het historisch onrecht wat moet worden hersteld. Dus ik was benieuwd van op basis waarvan bepalen we eigenlijk wanneer we dat moeten doen? Ja, nou, ik denk historisch onrecht dat nog gevoeld wordt. En ik denk dat is, ja, we hebben het natuurlijk niet over de 30 jaren oorlog. Het is iets wat niet meer in de maatschappij is. Maar op dat moment waar je eigenlijk nog familiegeschiedenis is en verhalen zijn die betekenis hebben, dan kan je zeggen, ja, daar is nog. Je kan natuurlijk ook zeggen, het heeft ook met publieke debatten te maken, dat sommige dingen meer weer in het licht komen. En dat dan misschien het slavernijverleden had al aandacht in de 90e jaren hier in Nederland, maar op een andere manier. En ik denk belangrijk is te zien hoe deze verhalen ook, ja, zich veranderen, omdat ze ook een andere functie hebben. Bijvoorbeeld in de 90e jaren, ja, als je ergens wil een identiteit vormen als groep en zichtbaar wil worden, dat is iets anders als dat je zegt, nou, wat is nu eigenlijk precies de geschiedenis? En wat we net hebben gehoord, dat omslagpunt van eigenlijk dat we nu eigenlijk meer naar de strijd kijken en naar wat de belangen waarvoor wordt gevochten, voor de vrijheid, voor een andere samenleving. Ja, ik zie dat ook als historica. Als je een beetje zo'n discourse analysis doet, hè, hoe wordt over gesproken, dat je eigenlijk 10 jaar, 15 jaar geleden was heel erg de slachtofferschap van de gemeenschap in het centrum. Cultureel trauma, dat was echt in de US een heel dominante frame, ook in de wetenschap. En dat ging ook heel veel van die conferenties ging daarover. Maar wat dan het probleem is, dat je eigenlijk, ja, als je het over cultureel trauma hebt, zet je ook individueel en collectief slachtofferschap centraal. En dan zie je niet meer zo snel de strijd waar we het net over hadden. Zo, dat wordt heel hard gevochten, niet toen alleen in het slavernijverleden, eigenlijk van de protagonisten zelf, maar ook later, eigenlijk om het altijd weer op de agenda te brengen. En ik vind dat een heel mooi voorbeeld eigenlijk met ABN AMRO, dat eigenlijk precies de strijd wegvalt. Dus het zijn nu eigenlijk weer de wetenschappers die eigenlijk dat rapport hebben gemaakt. Die rapport die laat dan zien dat er onrecht is, maar eigenlijk de hele voorgeschiedenis valt nu weg. En dat zien we eigenlijk systematisch in heel veel, dat die strijd die dan eigenlijk een verandering heeft teweeggebracht, en dat zijn dan meestens, ja, de mensen uit de gemeenschappen zelf, die zetten iets op de tafel, maar op een bepaald moment nemen andere acteuren die strijd over. En dan wordt het pas zichtbaar eigenlijk in de wijde publiek debat. En dan wordt natuurlijk snel ook van silencing gesproken, omdat het natuurlijk ook niet juist is, ja, we hadden net een klein voorgesprek al in hier. Dat het eigenlijk, ja, wanneer wordt eigenlijk een debat zichtbaar? En wie zijn eigenlijk echt die mensen die het op de, ja, naar voren hebben gebracht? En ik denk dat is, daarvoor is historisch onderzoek wel ook belangrijk om te kijken, ja, wat zijn eigenlijk de verschillende stemmen en acteuren die eigenlijk die geschiedenis eigenlijk bespreekbaar hebben gemaakt? En om, ja, in de verschillende plekken ook te kijken, niet alleen, nou ja, wat in het archief ligt, maar ook eigenlijk op de straat is gebeurd, op podia is gebeurd. Journalisten die vaak ook een echt een groot onderdeel hebben. Ja, maar NOS-site had die memo nog even niet gehad over dat eerdere traject dan. Maar is, jij zei van 10 jaar geleden hadden we het over cultureel trauma. En dat was toen het frame eigenlijk wat gebruikt werd. En nu meer over die kracht. Hebben die strijdende actoren ook daarvoor gezorgd? En zeg maar dat we daar nu zijn? Of is dat dan dat wetenschappers dat in één keer dan interessanter vinden, dat dat het frame wordt? Wat is dat speelveld waardoor dat verandert? In 10 jaar tijd, wat best wel snel is, denk ik. Nou ja, het was toen zo rond die 150 jaar van de anniversary 2013. En dat zijn verschillende workshops, seminaren geweest of self-healing en deze dingen die echt een bepaald narratief hebben laten zien. En de vraag is, ja, wat is nu eigenlijk gebeurd in de laatste 15 jaar dat eigenlijk zo'n shift is plaatsgevonden? En ik denk dat heeft deels te maken natuurlijk met de Black Lives Matter movement, die ook heel erg vanuit agency is en het laat zien hoe structureel het probleem is. Dus het gaat niet over bepaalde individuen of bepaalde groepen, maar het gaat echt over de samenleving die daar structureel een manco heeft, iets niet wil laten zien. We hebben gezien dat familieverhalen meer naar voren zijn gekomen. Niet zozeer eigenlijk alleen wat doet de overheid, maar ook dat steden eigenlijk veel meer acteuren zijn geworden en hebben uitgezocht. Zo het verschuift zich een beetje het debat van het nationale naar het lokale niveau. Omdat mensen zich natuurlijk ook burgers zijn van steden. Zo eigenlijk zijn ook veel mensen die eigenlijk, ja, als burger van Rotterdam heb je meer eigenaarschap eigenlijk. Als je zegt, nou, ik ga nu in de archieven en kijk naar mijn. Het is ook mijn geschiedenis. Hè? We hoorden het net. Het is niet alleen de geschiedenis van de Surinaamse en Antilliaanse groep, maar het is ook de Nederlandse geschiedenis. Dus ik denk, daar zien we ook een shift uiteindelijk zo dat het een gezamenlijk verleden. Het ging van hun geschiedenis ook naar ons geschiedenis. Tenminste denk ik dat te zien in de debatten. En ik denk dat dat eigenlijk wel een belangrijk shift is om dat debat een beetje anders te voeren en weg te komen van de duidelijk blame en guilt frame, daders, slachtoffers. Ja, ik denk dat brengt ons niet zo ver. Steven, aki tur hende por mira ku den e pasado, no ta bai pa studia e pasado, pero un kambio den e manera di hiba debate i puntonan ku ta resaltá e trauma kultural, e inhustisia históriko, e parti di saneashon i e parti di e debate ku ta tuma lugá, manera mas dilanti, e manera nobo i tambe historia di a keda biba den komunidat, manera nos dilanti di parti di salu, di Luango. Famia, di famia. Ne? Si. Anto, ei diferente biaha a trese dilanti tambe kuenta di historianan ku bo ta tende. Anto, esei ta ta mantené ku nos por bisa ku tin un kontinuashon den e parti ku nos ta rekordá. Pero un punto hopi importante ku ami ta enfatisá ku enfatisá ku e parti di sklabitut na Boneiru i nos sa otro islanan pasobra esei nos bebe e mester bai mas den e barionan kaminda ku ta e barionan tin ku trese nan preokupashon dilanti kaminda ku tin I nan eksperensia i nan kambio. Si. Si ta berdat, so si bo ke mantené tur, ta toch tin para wak ah de grupo artístico de bingi goi no, pero e tin fe den bario pa bo karga, pa bo rekonosé. Anto awor pa rekonosé e kosnan ku nos ta ta herensia di sklabitut. Si. Anto e retur e personanan den bario por trese mi ta kere ku den tur bario mester bini grupo di diálogo ku nan mes ta formulá nan pensamentu, nan mes ta formulá kiko ta nifiká i ku nan mes por hasi petishon na e fondonan ku tin pa bo no ta dependé di otro instansia ku ta bai hasi algu pa bo. Pero ta bo mes ta bisa no, nos ta i den kaso spesífiko aki ku e parti di gobièrnu manera señor ta trese dilanti mester ta for di e situashon pasobra e debate mester tuma lugá. den barionan, e partinan mas abou, no den parti gubernamental mas alto ku ta bini un, laga nos bisa, un un direkshon kon e kos mester bai. Anto e ta pasa di traspasá generashon ku generashon tambe, no? Sí. Esei ta e kos mas biaha ku ta kere si ta ya na 60 plus of na pensa na na pero un ta si bai bario bo ta haya ku mucha 20 aña tambe ta pensa ta ke kos aki ta enserá. Sí. Anto ora bo ta hiba diskushonnan, kombersashonnan di mesa den bo bario, den bo sentro di bario, den den un un lugá den iglesianan por ehèmpel. Importante ta pa esun ku ta bini di esun ku ta tin katibu, esun ku ta katibu yega den dialog ku otro. Sí, esei nos ta yama ku bo ta haña loke nos ta bisa rekonsiliashon, pero no por tin rekonsiliashon sin reparashon. Steven, Lamentablemente nos ta yegando na final di nos programa. Quier yama bo danki y otro semana nos ta sigui cu e video aki pa pa ora nos yega na e parti di sanacion con nos ta mira y tambe for di punto di bista di e persona di Surinam cu ta pertenece na Ninse. Steven, danki pa ta presente. Danki Arthur. Y public y pueblo abo cu ta scucha y abo cu ta mira, bo ta liber pa acerca nos pa mas informacion. Mi kier a desea boso un dushi anochi y te otro siman cu Dios ke.